Kuarta-feira, loron 21 fulan Fevereiru tinan ne'e, eis-administradór munisípiu Manufahi hasoru malu ho xefe Estadu, hodi aprezenta preokupasaun povu Manufahi nian iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Arantes informa, iha nia mandatu durante tinan 8, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sempre fó ninia disponibilidade hodi hakbesik an ba povu Manufahi, ne'ebé haree besik liután povu nia preokupasaun iha baze ne'ebé sira enfrenta. No iha sorumutu ne'e, xefe Estadu mós hato'o ninia dezeju hakarak hasoru malu ho família avó Xavier, ne'ebé nu'udar proklamadór independénsia ba nasaun Timor-Leste. I tanba durante ha'u hanesan servidór ba povu iha rai Manufahi, ne'ebé maka Sua Exelénsia sempre ema ida ke disponibilidade boot tebes, sempre bá hamutuk, bá vizita iha Manufahi, i sempre mós bá hasoru malu ho komunidade sira, sempre mós hato'o mensajen sira ne'ebé bá. Entaun ohin ha'u mai para atu fó hanesan mós kumprimenta hela ba Sua Exelénsia Prezidente. I mós fó mós asuntu sira seluk tan ne'ebé ha'u ko'alia hela ho Prezidente. Sidadaun ida, i ne'ebé mak mai husi rai ida ke rai istóriku, i rai ida ke erói sira-nia rai, hanesan Manufahi. I mós mai hato'o hela asuntu sira ligasaun asuntu sosiál, i asuntu ekonomia ne'ebé iha ita-nia povu nian. Ita mós iha responsabilidade ida hotu, hanoin responsabilidade nasaun ida-ne'e, hanoin tenke mós hanesan sidadaun ida, no mós iha responsabilidade boot ba mós ajuda ba ita-nia na'i-ulun sira. Sua Exelénsia Prezidente mós iha hanoin ida para atu hasoru malu mós ho família avó Xavier nian. Hanesan mós proklamadór, tanba ita haree katak asetu avó Xavier nian, ne'ebé maka hanoin katak ho família iha hela planu ida atu halo audiénsia ida ho Sua Exelénsia. Ne'ebé hanoin tempu badak hanoin sei haree, i por ho família avó Xavier nian sei mai hasoru malu ho Sua Exelénsia Prezidente, hodi haree kona-ba asetu sira ne'ebé maka ita-nia proklamadór nian. Sin. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.